Pagsarmingan. Natural laeng ti panagbitot, no ti puso kan panunod, kat maandingay iti sapuyot ni suliso. Ngam no ti tao ngagbitot wano agpasol man, agdalat ta silet ti panagbabawi iti kaunggan na, aturan na dagiti bitot na, kat sapulan na tinalintag adana, babaan iti tulong tinamarswa, amang linis iti puso kan panunot na, kat rumusing tinamnama iti kaungkan na. Pagsarmingan. Lota, anya ti sirsiripom di tatawa? Dagitaman ka sangsangput a karuba. Ha? Siguro, dagitan ti agabang iti dayta abakanting apartment. Nagngina daytang apartment ta nagpintas kamin. Iso anabayag mo't abakante, taawan ti baka bael iti renta dita. Oh, anya ko mahita. Amangan no kabalan mo dagit agabang ita Isong inaladan. Nay, apa yan? Sabali nga minti panagrik na kadagita abaro a karuba ita. Kaslas ta anda mapagtalkan. At dayta ka manan ako naklota. Mabalin ka di asan akong formila ditan ti pampananutam, may papan ka dagiti karuba tayo. Sana nasayati kasta. Di mo pala nakasarsarita ida, nga magsasaw ka ni ti madi, itiliklikod da. Ay naibagbagak laang mo't ti marikrik na, Robert. Ay, basta, sabali ti agparparik na kanya kadagita a karuba. Mabitlaang, mapanakita anda. Tumulong ak agdiskarga ka dagiti kagawaan da iti truck. Pag-aman tayo mo tin ang agkakaruba. Ay, saan ka mapanditayan da? Ang mga naman nagdakdagas dagita, kat mairamraman ka pa'y. Lota, Narigatan ti basta agtalag kita panawan. Ang mga no pa kaisag makampay ti asidag mo kadakwada. Wow! Nagmayat ti balay ngayon makaran tayo, mami. Agyaman ta na gusto am anak. Magustuak launay. Kayat ko dito'y, mami. Maala nga rod, ingka agdigusan, ta isaganak mo tanti kanon tayo. Bayat ta nakaturog pa'y ni ading mo. Agluto kan, mami. Lutwak ti paboritom asidaan. Mapandita, tama nga nugala at agpukaw ka. Sabalin ti lubong ita. Saan tayo Ha? nga no kaano arumwar dagiti managdakdakan. Sino nga to day, Jai, mami? Ay na, Diyak ka mo, anak. ganda kan tulakit din. Ala anak ko, ingka agdigusan tarumwarak biit. Kasaritak lang day tagsasao itiruar. Umaykan ko nakmata ang mga no sa bidungan da ka. Awan tun ti aso mi no mapasamak day ta. Aso yugayam day ta, kabsat. Wan, asok. Nagpintas. Nagmayat ti kolor na, kabsat. Di nakman aw-awagan iti kabsat. Ta saan ka mo ta kabsat? Ha? Wan gayam. Imbag man ta naalayo day ta nagpintas nga apartment kat nagngina day ta. First class nga min day tang apartment kat. Nagustuhan nga minti na una nga anak ko. Iso adito'y kami nga imakar. Apay, anya trabahom? Ako awan. Agtagtagi balayak laang. Anya? Agtagtagi balay ka laang ngam kabailan nyo ti agabang iti nagpintas nga apartment? Ay! Ay! Amukon! Anya ti among? Ay, awan! Sige! Mapana kung di ta balay may. Ay, amuklatan. Anya ka ti kaya ta sa wanti ka aruba mi. Pirmi mo't akatawa na. Ay, jak malay kaskason. Agsubli akong di taunag, ta ituloy kon ti agluto.
Tumara kon. Sumre ka kung hindi trabaho. Sige, Robert, papankalatan. Siguri ka man. Ay, Anyad kat katawa ang magmamaysa. Amang ano da makakita ken kakas ta mo kat pagatapan da ka mapukpukaw ang tilimbong ti panunot mo. ay, kasano kat makakatawa ak ngamin, Robert. Anya yati kat katawa. Dagita agi inaa, akaak-akar. Dagita karuba ti kayat ko asawan. Kundi abang da iti nagpintas nga apartment ngam, Pok mat gayam. Lota? Subarden kan? Anya ka din daytang ibagbagam. Amang ano da makangagkan ka. Anya kumano at damakangag. Katagpay sumot ngamin. Ibagbagak lang ti atap ko. Sana nasayati kas tang ibagbagam. Pok at talaga dayta. Taad-dadwa nga anak na. Ngam awan trabaho na. Ngam makaabang dakit din iti nagpintas nga apartment. Anya nga iti kayat asawon dayta, alaman. Pangalalaan na nga iti pagbayad na iti renta ti apartment. Ken igatang da iti lamutan da. No saan na nga ilaklako ti bagina. Wan no saan, ang mga no drug dealer kit dimat. Isu nga adda pagabang da iti nagdakkel agatan. Awan serbidet asasawam. Rumuarak man langin. Tapno jak mangagdag iti awan kes eskan nang ibagbagam. Mabiit laeng umayon. Nay, si kamot gaya Mayla. Uwan na naulang. Umayak man lagpadigo, ta nagluto ak iti tinola a paborito di anak ko. Ay na, nagsingput kamutan balasang ko. Nabiit pa ila nagamammo tangem padiguan na kon. Nalagaan nga mintiriknak kada kayo, nana. Da kayo ti mo na nga imasidag anak isarita kanyak, idi kasangsangput mi ditoy. Gaputa maray awak kadagiti anak mo. Nagsisingput da nga main makisarsarita iti bakat akas kanyak. Ken uray sika balasang ko. Agyaman ak nana. Alaan nyo nga rudan daytoy. Taigo po nyong tidiguna, bayat akapudpudutan na. Alawan balasang ko. Mudtuyan. Isublik tulaangan dita ayan nyo daytoy mangkok wine. Uwan nana. Tapagis istoryaan tayo, no umalatiw kayo dita ayan mi. Chaymut kaaruba mi akaparbaro jay malatiw iti balay ni Nana Ulang. Anya nga tati naramid na dita. Amangan no kumpormekit di mo tuntim pagbagana kin ni Nana Ulang. Mapanak man dita balay na. Mabiit laeng umayan. Nay, Lota, si kamot gayam balasang ko. Wana na ulang, naimbag nga oras nyo. Kastamat balasang ko, naimbag nga oras mo, mait. Ala, umunag ka pa'y. Pasensya kan atam, madamang amin amang mga anak. Kastaya? Pasensya kayo no, naistorbok ti panangan nyo, nana. Jak mo't lagbayag. Anya ayati maipaay ko kan ka balasang ko. Ay hinana, nakitak ngamin anaggapo dito'y balayo, jay kabarbaro akaaruba tayo. Ni Mayla. Jak amo ano, Mayla tinaganday di babae. Basta di kabarbaro akaaruba tayo nga agab-abang dita nagpintas nga apartment. Anabayag abakante. Wun, ni Mayla day jay.
Nagsingput nga rod dayjay, ka nagpintas pa'y. Napintas, mabalbalin pa'y. Ngam no nasingput, jak la amon, amang ano singput kitab isot amok. Nakasango ka nakasarsarita ko ni Mayla. Marik nakatalagaan na singput. Pinadigwan nak nga rod iti tinula. Isutisid sidaak itay nagtuktok ka. Anya? Inawat yu ti inted na kan kanana. Ay sos, kasanon no naggapo iti dakas ti gatang na iti dayjay. Ay awanen Pinakan na kayon iti nagtaod iti dakas sa wagas. Ay aguray ka man, Lota. Apay akas la nagdagsen ti daram kin ni Mayla. Anya ayati madi nga inaramid na kan ka. Ha? Ay, kuwana na. Basta, sabali ti agparparik na kanyak. Sabali ti riknak maipapan iti dayjay a babae. Lota, aganad kayo iti dayjay a babae, nana. Mga nagbalaw kayong tulangan kat da kayo gaya man ti pinagaramidan na iti dakas. Ay, pasensya kayon, nana ulang. Palpalagipan kayo lang, ta narigat ti agtaliklatan kadagitoy apanawan. Pakisarot yu lang ang dagiti appliances. Wan, ma'am. Agyaman na kada kayo. Yes, kabarbaron ti ref. TV set kan computer set ko, mami. Wen anak ko, tapno di ka marigatan nga ag-research, no da kasapulan nga i-research mo kadagiti homework mo. Ma'am, naisarok may aminan. Mapan kami. Ay, agmerienda kayo pa'y sakbay apumanaw kayo. Saanin, ma'am? Adapay naskin nga i-deliver mi. Agor-uray mo tandag iti nag-order. Uray apagbiit laeng, tapno adapig sayo nga agi-deliver. Insagana kon ti meriendayo. Robert, kitaam ka di. Naglastog nga agi pa deliver iti nagpipintas nga appliances. Ngam, bagi na mo't gayam ti bayad na. Lota, mabalin ka di. Sumardan kan. Anya ka din dahil tang ibagbagam. Talagamot kamin. Itay pa asimrek dagiti delivery boys iti apartment day di Mayla. Ngam sanda pa'y arimwar. Siguro, imbayad nanjay bagi na. Ay! Stone, awan serbi dahil tang ibagbagam. Managatap kalaunay. Ay saan lang atap daytoy? Sigurado akalpasan ti sumagmamano a bulan. Agbukirad manen ti buksit day di Mayla. Ket awan manen ti amati pas ngay na. Kas kadagiti duang anak na. Ay! Gatal na babae. Pok-pok lang agpaiso. Pa! Manang Lota, nagpalengke ak itay. Naamok ka ni Nana Ulang akasanga yugayam iti kalman. Iso agim mata ak iti sabong para kan ka. Napipintas dagitoy asabong ta tulips. Sigurado ang magustuam ta paboritok met dagitoy. Nangalaam nga iti kakasta asabong. Nangalaam ko mga iting gatang mo iti dayta. Damot ba si tiduldulin ko, manang? Ay? Amang ano inted mo't dagijay kabarbaro apapam. Ha? Oh, saan ko la pagtatakkuran dagita asabong?
Kabailak ti gumatang iti sabo nga para kanyak. Malala, mabalin mo ti pumanaw. Taado pa'y tinaskin nga ramidag. Di ka manaktak iti trabaho. Diyak ka mo, no, niya launay ti kagura ni Manang Mayla kanyak, nanaul lang. Awan mo ti madingar aramidag kan kwa na. Ikag ka gumaak mo tapakitaan iti nasayaat. Ngam, talaga kasuron naklaunay, iti diyak mo tammo arason. Ay, kasta ngamin talaga ti ugali ni Lota balasang ko. Adaw ti saan na akabadungalan akaaruban na, gapu iti aramid na. Naapal ngamin unay. No pumintas ti biag ti maysa a tao, permimet nga apal na. Ha? Kang ronaan ti amin, nauyaw. Nalaing pa'y nga agipapan. Iso nga awan ti mamatpati ken kuana no agsasaaw. Gapumet laeng iti kinalabid na. Nanaul lang. Baybay amon balasang ko. Bayam nga agu mga agsao iti kontra ken ka. Taawan met laeng ti mamati ken kuana. Basta para kanyag patyek nasaya at kaatao. Babaen ka dagiti makitkitak nga aramid ken kababalin mo. Agyamanak nana. Imbaglakit din tada kayo akaaruba mi. Tanoawan kayo lang ata. Nagsapol kamin iti sabali nga umakaran mi. Ay saan maikawa ak lakit de no umakar kayo balasang ko. Aday ta. Nagabot ko amin ang dagiti ruot ang nagtubo diti paraangan mi. Nagalisto agtubo dagiti ruot. Hoy, Mayla! Ha? Apay manang Lota? Apay nga impan mo iti paraangan mi dagiti ruot ag ginabot mo? Ay, ala, pasensya kan manang. Nagayayam ngamin dagiti anak ko itay. Nagtataray da. Iso nga dati na si Karo da ruot, kat maikabil mo tan iti paraangan nyo. Sana balit adalosak mo't laang manang. Rumbang lang Papaanawa mo't ngamin dagiti anak mo. Kasta siguro no agduduma ti amada. Anya ti kunam, manang Lota? Kunak agduduma ti amma dagiti anak mo. Tagduduma siguro dagiti nakakaidam tapno maadaan ka lang iti kwarta. Nagalas mo't gaya man ti pagkun na am kanyak? Talaga mat? Agtagtagibalay ka lang? Awan pa'y asawam nga makaabang kayo kitin iti nagpintas ken nagninang apartment. Sumardang kan manang. Di mo ammo ti ibagbagam. Ay, amok ti bagbaga kanya. Talagamot kamin nga agduduma ti amma dagiti anak mo. Husto gayam tinaydanon kanya. Dito'y ti pakakita akan ka, Lota. Lorena, anya ti aramidem ditoy. Umay ko laang mat-alaan ti inagaw mo. Aga-agaw ko! Anay ko! Patanak! Di na isagunot! Huston! Ipatang ni manang Lota! Huston! Mga asiyo! Saan kayo nga pa? Di ka makibiyang di mo kaya ti may ramraman. Ampang di ka babae. Aga-agaw na ito'y iti asawa. Anay ko!
Ibatan na gud pang nga asin. Ka iti pagnakmam. Ayop ka ang babae. Sumurot kan kanya kiti panagsublik iti lugar tayo. Lorena, kasano ni Lota? Kurang pay daytay ti panangluklukom kanyak. Ayop ka. Nabayag ang naglemeng kayo iti babaim. Pinanawan naklatan nakaslawan anyaman na. Pakawanan na ko, ma. Dayjay tinangiso katam kanyak. Awan bain mo. Kalpasan a kinawusan ka. Inaklon ko ti si bubukil a kinataom nga uray dida kakayat ididamo dagiti dadakkel ko. Ngam ginuliban naklata. Pakawanan na. Nasulisog aklain. Panggap kong tagsubli ti danam. Ngam, diyak amuno kasano. Tawanan ti rupa kasumangugan ka. Gapoy tinaramid ko. Nukas ta nga rod. Itan a sumurot ka kanyak. Tano saan? Idarom kayo ngagpadpada ti babaem. Makaamuditan no makulong kayo ngagpadpada. Aday ta, Manang Lota. Naagasa kong dagiti nagado agarumyad mo. Gapo iti panangisagsagunot kan panangkabkabil kan kadya asawa ni Manong Robert. Mababainak kan Mayla. Sigurado asya kung ti pagsasaritaan dagiti kaaruba. Tanakita dati napasamag. Imbabainak iti husto ni Lorena. Awanan ti maaramidan tayo. Nalpasan ti amin. Sigurado apanawan na kun ni Robert. Adda kwarta kan napintas si asawa na. Idinto taawan anak. Sigurado apapanawan dak tumatan iti pagnanaudan mi. No jakon makabayad iti abang. Imbagkan ka Taure agduduma ti amma dagiti anak mo. Tasupsuportaran lata dagiti ammada. Isuasaan ka amarigatan no may papaniti kwarta. Ha? Mabit lang ha? Lukatak lang ti ridaw. Ha? Ben! Surprise! Ben! Apay, di mo yung pakpakamuti sa sangpot mo. Kaya't kayo nga binasurprisahin kadagiti anak ta. Kailiw kayo unayin kadagiti ubing. Kailiw da kamot una yan, Ben. Oo. Hindi nag-ara ko pwede tinakairiron. Mabagkulakon. Ay, sorry. Umay ka. Iyam amo ka iti sa nga ilik. Manang Lota, iso ni Ben, asawa. Kuwa, nangagkungarot ti saritaan niyo itay. Adagayam, asawam, kunak no, Kapitan iti barko ni Ben, Manang Lota. Iso aman mano akadan nami kadagiti anak mi. kuwa. Lakay, iso ni Manang Lota. Kaaruba tayo. Manang Lota, saan ka na kumustain? Panagkunak ka, saan ka nga okay? Tanagado ti garumya di ti rupayo. Ano dagita? Kuwa, sige, agpakada akon maila. Agawid akpay. Barang masangpot akpay ni Robert.
Robert? Robert, ayan mo. Robert! Robert! Agpakita ka kumakanyak! Robert! Awanan talaga. Pinanawan ako ni Robert. Da surat di talamisaan. Surat ni Robert daytoy. Lota, pakawanan na. Ngam, panag ko na. Dahil 20 ka nito. Tapno ilintag ta tinagbiddo ta. Simurot akong kini Lorena. Di na akong sapulan pa'y. Tasaan ako nagpakita kan ka iti kanuman. Di mo ko mabaybayan ti pagim. Robert. Awanan. May sa akon. Pinanawan ako ni Robert. Robert. Imayak dito'y balayo ta. Kaya't kala nga kasarita mayla. Sakbay nga umadayuak. Ha? Pumanaw kan dito'y, manang? Wan mayla. Awanan ti pagbayad ko iti apartment. Tani Robert mo't amin ti agbaybayad ini. Iso akapilitan na pumanawak. Kat umakarak iti nalaklaka a pagabangan. Wano saan? Agawid ako ni Jay lugar mi. Apag isumot nga imay kama ng Lota. Pumanaw kami mo tan dito'y inton umay alawas. Ha? Papanan nyo? Nalpasan di balay apapaaramid mi kani Ben nga asawak. Umakar kami manang. Imbag kayo pa'y. Mababain na katalagan kan kamayla. Diya ka mo ti sarita. Nagbalatag amin kanyak dagiti sinasao. Asaan anasaya at kontrakan ka. Sinasao ka. Idinto tadyak pa'y amu ti puno a kinataom. Kinunkunak nga agduduma ti ama dagiti anak mo. Ta agduduma mo't alalaki ti nakasikugkan ka. Gayam. Gayam. Pasensya ka na talaga kanyak ha. Iso nga imayak ta. Kayat ko ti agkid daw iti pamakawan kan ka. Pakawanan na kumagapo ka dagiti nagado a pamardaya. Asinasaog kontra kan ka. Nalpasan ti amin manang Lota. Awan anyaman na kanyak dagi dyan. Taamo ka saan mo't apod no. Siya ti ad-adda makaam mo iti bagi. Imbag lakit din ta, nasingpet kan man nakaawat ka. No sabali ka lang ata, amang ano, indarumdakon. Wano saan, binalasdak, katawaan dakitan, gapoy tinagbanagak. Linalais ka, kan sinasao ka. Idinto, tadyak kinita ti mismo abagi.
Mababain na ka talagaan. Iso pagkawanan nak, Mayla. Lipatan tayon ti amin, Manang Lota. Mga baruanan tayo. Kat kidawak adiyo ko man ulitan iti sabali ti inaramid yu kanya. Tasaan anasaya at timang dadaal iti reputasyon ti may sa tao. Nasimsimbang matlaang ti pakinakam tayo, no nasaya at ti ipakita tayo iti uray asino. Matyo Kapitulo 7, versikulo 5. Agin sisingpet, ikatampay nga umuna ti troso iti matam, tapno nalawag ti panagkitam, amang ikat iti puling iti mata ni kabsat mo. Pagsarmingan. Sound effects, JR. Musika, JD. Script kan iti direksyon ni Jovi Tupais. Isagsagot kada kayo ti Lady L Productions kan Lady L Channel. Agyaman kami iti ingkay Panang Tarabay.